как будет оригинал, дальше. Как-то это. Кешмин дуревели бы псост. Лайвер, да, нанд это тут. Оригинал, да что это? Ootame natuke, lülitame lülitest ümber, lülitame siin külle peal. Ja nüüd putime reset glitchi. See kui kiiresti reset glitch käivitub olenem, no, tast iga konsool erinevat ja iga kord võib erinev olen. Praegu oleks päris kiiresti, see on see mõistlik. Ma ei saa öelda, et see oli keskmine, aga ja see on ka selle on ees. Kaks nandi on teinetise peale võileibaks tehtud. Nandwich, võidaks selle kohta. Ja asja, asja töötab. Ma võtame, kas saan ka näidata lähedalt seda resetlitchi värki. See on siis see glitch chip nii öelda. Ja siin on see lüriti. Siin on, olen proovin näha, et kas kahte nandi saab ülesti neid, et on teinetise peal. No, peaks vast aru saama olema küll. Kaks nandi teinetise peale tinutatud. Selline lahe asi. Jah.